Adapun latar belakang motivasi dan mendorong puber kedua adalah faktor kejenuhan. Dek bosan di rumah tangga monoton indak baragi, taragak merubah rasu ingin mencari penyegaran. 20 tahun babawa indak batuka pemandangan patang pagi siang malam minyulah juo na basobok. Tadinyo biliak ko arun kini babaun kandang kudo anak larapek susumpaku. Superai tak licin lai, si mama bantu pembantu. Dicaliak di luar rumah gomok cando raga-raga mulai melalare. Bismillahirrahmanirrahim. Hai Polan, aku nikahkan anak kandungku dengan engkau, bayar maharnya sekian tunai. Aku terima nikah anak bapak dengan mahar yang tersebut tunai. Itulah lafaz ijab kabul sambil basalam baganggaman di mukosasi namba 2. Ijab artinya penyerahan dari wali si anak daru. Kabul artinya penerimaan dek marapulai calon suami. Maka saja masuk tuku itu tabuhua arek silaturahim dalam ikatan nikah kawin sepanjang syariat hukum Islam. Katehnya lah tambun jantan malanteh langit 7 pangke tercatat di luha mahfud. Ke bawah lah tak kesiap bulan mahunjam pitalo bumi talewa dalam negari. Nan bak puntiang laki kaulu dipalik lilin ju ambalau ke tangga rasul tak mungkin entah ku Allah menggerakkan. Coba bayangkan bang. Ba itu sakralnya akad nikah, ba itu sucinya sunnah Nabi. Hanya dengan dialog pendek beberapa patah kata saja berubah haram jadi halal, cako tagah kini suruh. Hebat tak? Nah, malah indak saja merubah hukum, merubah diri manusia, dia lahir maupun batin. Contoh misalnya sabikan. Perubahan sosial. Dahulu awak anak buah tunduk di bawah ibu bapak, kini menjadi tampuk tangkai komandan di rumah tangga. Biasanya tangan di bawah menampuang minta dibari, tiba-tiba tangan di atas menjadi pihak nan membari. Sudah itu perubahan psikologi. Tadinya anak remaja orang menyabut nama saja kini lasutan baimbaukan. Janta gaduah minantu lalok mituo jalan merusuk mamak rumah naik di dapur ayam mekotek di pungkangnya. Sekali gala diimbau badan tiang hati je jantung tersinta insan di dalam awak lah jadi orang gadang. Ba itu pasatiran gala. Sudah itu pula perubahan karakter. Salarui salamonangko karena kurang terhati. Bajalan malasau-lasau malangkah mendongkak-dongkak garah kudo pesamperehan. Kini lah mesti basitinah mengecek mulai magak pasopan santun minarani. Tiba di pihak nempedusi ko nalabiah mairan kan manana. Nanti kadatang kutikonyo berubah piinya juparangai. Kasih sayang berubah jajok nan harun keceknya hariang tengah malam makan nak rujak. Bagi suami alun paham dituduh mencari ili-ili karena hasuang kan nepi tanah mungkin selingkuh jarang lain. Padahal supiaklah mengandung bawaan si anak tu agaknya. Tidak lama sesudah itu berubah pulau rawit tubuh. Dari sari yang menjadi semok nan kampih kini laboneh padang beransua jadi gugua. Hati-hati nak. Dek sebab karena itu nanti kok sampai bepadusi laku parangai tak berubah bawan bak ngamu juga. Tandonyo gagal rumah tangga orang menjadi orang gadang. Ibarat anak sekolah lah sirah rapor tu mah namanya. Caru hajinya indak mabrur ke Makkah membuang pitih nadapek gamis jusaroban. Karena diri jago martabat piki-piki kok kami ngecek agak-agak nang kerika kok. Awak kanlah jadi suami, minantu di rumah gadang sumando di kaum urang pelok budi jawaso. Nan ba ibarat buah pantun badarai carano kaco badangkang carano basi banang sedapo orang rantangkan. Bacarai karena baso, maranggang karena budi, itu nan sama orang pantangkan. Ko indak basuo namba itu, lah malang ayah beranak, tahibo hati bundokan duang malu serumpun rang sekumbang. Ingat tu nak.
Takalo tagak di puncak lawang memandang ngarah ke baruah. Tampak jaleh danau meninjau tabantang bak padang kacu di pagabuki bakuliliang. Sabali sawah bajanjang lambah hijau kampuang betumpuak jalan raya liku baliku. Idaman dagang dari jauh elok nan tidak bandiangannya. Maka tabilah hangan sekutiko kok dapek jauh di jalang ditapak ranah ke bawah. Alangkah saju ayah danau mandi baranang baka cimpuang sanang anggoto ketujuannya. Tapi nak, sasudah manajun panjang balari di rumpun cangkeh di salo-salo kulit mani lah tibo garan di baru. Di siko badan tagamang heran tibo ragu mendatangnya to awak tekicuh tagak. Baada itu. Daleanan sayah nan basuwo kampuang langang Sumara Indah rumah tinggal para merimbo surau lalamo tak baimam. Dicali ayah kok karuah lumui marapuang di atehnya danau susui antokkan karyang tunggak karamba silang siwa. Patanyo diri sama surang, ma nyona rancak tadi, kama apai nyonan mandayo takicuah kolah pemandangan. Katarui hati lahanggan kabaliak bukit lah tinggi gilo bemanuang di pimatang muntari luluh ngiratoi. Contoh nan sudah kaibarai nak. Baitulah suratan alam, baca pahamkan dalam batin, bayangkan hidup sajatinya. Kutiko masuk belum kawin, nan tabayang eloknya saja, nan manih dan lama-lama. Lama suak ke rumah tanggo, nampaklah rono nan usali tasingi watak surang-surang bawaan diri laja batin. Kok tak basuwo nan diangan, datang kecewa aja sasalan. Tumbuhlah silang yusali siah ulu bala pangka sangketo. Ujung-ujungnya baka tengkang talak dicarai muaronya. Dek sabab karena itu, ayah inge ayah kanakan, nyampangi suak berumah tanggona. Basuwo banyak nan kurang baluak ko indak panuh dek sayu pasangan sentiang alun marapek pemahaman. Usah cameh usah tagamang konon mau pek menyalahkan, ayah tak rela tentang itu. Kok kaki lah talangkahkan, pantang surui lebih pulang. Ikhlas tawakal siap mental pilihi sado nantasera ansua menokok kenyuguyah. Kurang bijak mengatakan, terimalah dia dengan segala kekurangannya dan bersabarlah. Terimalah dia dengan segala kelebihannya dan bersyukurlah. Sesungguhnya Allah menciptakan sesuatu tidak sia-sia. Sekadar angkat tawina. Itulah sipai kami pakai mangkonyo awet rumah tanggo kabe arek pasak talungga sampai ke kambang anak cucu. Kami berkayuah dari hulu baranang mulai di tapi di tengah tak gamang lagi. Di zaman kalian kini lamu ame tagak di laman sebalun meningkik naik janjang. Berumah tanggo nan batuju kironyo naik rumah tangga rumah nalapuak bagajayan. Baca indah iwang. Pacar-pacaran tak babateh, tunangan babila musim. Awak nembaru bakatawan labih habak mamak jemin tuwo. Nan cowok lah manggil mama, si cewek main bau papa rasul bibia tapi cawan. Nan ayah takuikan, nan bak curito nasib sate kemana? Bak garangan nasib sate. Dia ulah hidu kaidu maranggang samik bungkuihnya. Walau daging dilidih juo ketupek lah masak kaca, kuahnya disudu-sudu lah dingin mangko dimakan. Dia alah kanyang jobaun banyak lah cacik yu cacinya. Tapadeh tamasin namik bawang banyak sanganya kurang daging naliek kurang panggang. Akhirnya makan basiso tinggallah sate jun tuangnya maratok daun memandangi. Kembali. Supaya usah nanda itu nak. Kok kaba pacaran yuo usahlah kari laki ame ijan talampau ukurannya di tengah letak tulang punggung. Ko iyo ujui mengkasuinya sekadar haju maju nak paham sipai surang-surang iyo pulo tu mah kironyo indah bado. Tapi nan patut kalian ingat baraso pacaran istilah kini bukanlah testing cubo-cubo, bukan sekadar eksperimen, bukan pulo bagi kicok-kicok. Jangan, ndak boleh. Itu karajumaniayo namunyo palecehan tu mah garangan gadang dosa di sisi Allah. Ingatlah itu. Adapun selisih jusang keto balain batu kapaham itu adanya orang bagawu apolai di rumah tanggo.
Namunnya suami istri basobok sepanjang hari umpama sanduk je pariwa, tingkah bertingkah lah biasa. Malah kadang-kadang kagati bumbu nak. Pagi jarak patang merapek cabiak-cabiak bulu ayam cancang ayah indak putih. Sinan manihnya kasih sayang, itulah seni pergaulan. Tapi terlampau overdosis gantang panuah cupak balanjuang rata lanyato baparinggo, hati-hati membawa diri. Kok karuah ia di muaro cubo tapai ulu banda, adokoh gajah menyubarang di ma tapian nantarampa sinan kesayah mananya. Lah tahu sabab musabab lah jaleh duduk lataknya, ajak berundiang memupakai elok-elok bermusyawarah. Janiah muko tanangkan hati usah emosi sampai kalang mahampang nak manang surang. Jangan. Simakkan tu tua katonyo, sudah-sudah inyo mengecek baru dijawab ditanggapi. Nan pokok danga-mendanga, surang cucua surang menampuang sinan basuo salah bana sia nan kilau nan tadorong. Ado pituah orang tua. Joko makan bersama-sama, mengecek berganti-ganti. Santano sama betutua bertandiang betagang mariah betangka tu mah namanya itu nan patut dihindari. Ko alun basuo juang pangka taganang indak bapimatang anyuk indak bemuaro, anok kan agak sabanta bawa berpikirlah dahulu depending cari kininya. Memanglah kesipai dek perempuan berundiang na inyo surang. Siek diawa ampek dinyo manggarutu je manggaracau baturo benyinya panjang. Ado kalunyo marentak-rentak mendangkuang-dangkuang ibadan marawang memakiak-makiak serupo kanai sejundai. Ijan tajadinan ba itu mengalah wak sementaro. Indak tahan tayi sabanta ganjuang lalangkah kenan sunyi. Erui paisok dalam-dalam pandangi awan barara atau sarasah tajun bukit. Hati nan paneh kok nyelindok pikiran kusui nak selesai sinan batanyo wake diri. Nyampang ku awak nan tadorong ganjuala surui kenan bana usah gensi mengaku salah. Dek lalok sekalok barasian hujan taduh kabui pun tarang. InsyaAllah mudah-mudahan inyo pun sadar kok takilau habislah silang besalisia. Cuba dengarkan pesan ayah perlu bana disimakkan ampek perkara ke dipakai. Nan pertama ku ado salisia paham selidei sabab musabab. Mungkin sekadar salah samek kurang arif salah harati lain lapat lain makna. Bengkok perlu diluruskan. Atau dia ulah hasuangan nurang pitanah titi baraku asa nandari busu ati bercarai mengkonya sanang. Mungkin juga sebab cemburu. Awak nalesek rembang mato. Gilo menjujai burung lia melonjak balam dalam sangka tunggulah bini disalahkan. Itu yang pertama. Yang kedua, ko ado nang kedirundiangkan mencari kusui nak selesai. Pilihlah masuk nan elok sadang kutiku bunga kambang. Umpamo sesudah makan selesai sumbayang isa nanti kena nak lalok dulu. Sebab kok tadang ada anak-anak merusak bana kejiwanya runtuh di bawah orang tua. Nang ketiga, jan batangka bakaru arang piriang tabang galeh malayang sampai tadanga ke sebalia. Konon pulo jadi tontonan orang lalu bertanya-tanya. Jiran mencigok di jendela anak tangguang memanjat pagar sabalik jadi gunjangan. Nang kampe nak berang silahkan berang, tapi jangan memaki mainokan. Dikatakan bini cilako bini nan sial buruk sisiak na lamo dibangkit-bangkit. Sampai pulau menukar namu jadi selupa je sisamui. Baru nak tahu urusannya kan dia taimbau dalam hutan tabau rendong kasadonyo. Jauh mana tu nak kanduang setan hampir malaikat tabang mahar saki di bueknya. Nang kelima kok tapaso baparang dingin baliak betimba tak menyapo. Ijan balabiah 3 hari betagah bana di ugamu. Bakeh tamu orang mendatang sah membayang di paroman paso-pasokan betaguran gencatan senjato sementara. Ko untuang nasib kailok sinan bermulai perdamaian islah kabaliak semulu. Nan kanam balah bana kepanehnya. Hati angek jantung tabaka utak kusui sarang tempuo. Carai usah disabit-sabit nak. Sakali talak dibaca gampo bergoncang tiang aras gumanta bumi jelangi jauh syafaat Rasulullah. Nah, itulah paringit dari ayah. Usah dilupa dicayahkan kami tak rela tentang itu. Ketahuilah nak, tasabui talak jo carai adalah hak dek suami halal disyarat di agama di adat indak betagah.
tapi usah sembarang jatuh kalau tak tiba di makamnya. Ibarat pintu darurat dipakai kalau terpasu, lah habis tenggang jo kalaka tak dapat mailak lai, apa boleh buat? Kabayo. Untuk itu nak, bawa berpikir sudah-sudah timbang mudarat manfaatnya etong-etong lah bojo rugi. Nyampang terjadi perceraian, awak dapat berbini muda, amaknya bisa kawin baru, nasib anak kamari bedo. Cuman deh bayar tiri, ke bapak benduat tiri, kasih aja sayang baparinggo. Oleh karena itu nak, usah bakito mencaraikan ijan baniai mandoi suak kok gadang penyesalan. Hanya dua masalah kok kaba pisah. Pertama, inyo lah jajuk laya batin indak ninyo awak lai. Balanjo lah ditulaknyo, minum jo makan dak taidang kok lalok lah membulakang. Atau di samping ninyo awak orang lain dipasang pulau selingkuh ngaran namono. Itulah boleh dicaraikan tuh. Kok indak dayuh tu mawak namonyo layu telingo kecil orang padam larono laki-laki. Ibarat dalam agama ko mana dosa nan tidak dapat ampun ada dua macam ragamnya. Pertama murtad balik gagang, kedua syirik menduakan Allah syarikat jina lain. Taradok dosa na lain baralah bana kabareknya. Bazina babilang kali, marampok, membunuh orang, tipu tepuk je samun saka. Allah memaaf mengampuni asalkan tobat nasuha indak berulang-ulang lagi. Maka selain daripada itu, indak buliah talak dibaca, indak buliah walaupun halal di agama Tuhan membanci perceraian sama disumpah demi Allah. Kok sakadar pahlawan di pembantah weh. Masakan kurang badaceh di rumah galeak peak segalo indak sembere, tunjuk ajari elo-elo. Agian nasihat di pandangan itulah tugas dek suami. Ijan tersabak dek karengkang, dek mada kareh kepalo jatuh talak serumpun batuang. Ayah tak izin tentang itu nak. Nah, cik lagi pantangan ayah. Pantangan ayah capek emosi pemburansang ringan tangan suku malampang main tanpa main darajang. Jangan. Inyo tu manusia tu yuang. Bukan hewan, bukan nyokabau, bukan pulau budak taranak. Tapi manusia nama martabat punya malu harga diri. Sekali tangan malaki, bukan sakit di lahir saja doh batinnya lebih maido. Nyampang tesu jua dia angna. Anak ayah kemasak tangan, biarlah dipulangkannya suri kagagang sementara. Isu boleh hang pahami, baabana rasu baranak. Baidui ijo cucu paluah bagadang kan juga kasih sayang lah kawin kemasak tarajang. Ayo alun lejang. Baitu ayah merasukan, baitu jo ayah biniang, dan baitu perasaan setia ayah. Nanti coba buktikan sesudah waang jadi ayah. Dek lamui duit banyak dirasai, jauh jalan banyak dicari, sinan lu buatnya pengalaman. Itu dan ingin ayah tumpahkan kepada anak kandung ayah. Mudah-mudahan jadi pedoman isu kok kadang faedahnya. Nanti di umur sampai 10 atau menjalang sampai 5, kadatang masuk ketikonya laki-laki dapat ujian banamu puber kedua. Di masa umuan dan bakian jiwa orang sedang di puncak. Ibarat bambu lah baru yuang bania gampa semilu tajam, meliwak-liwak di udara gilo menyapu awan biru rueh lalamu mengalupa. Kabumi madok manakua dunia baraso ke di jinjang. Langit lacok tabulakang antah kutiko datang badai sinan kok pucuak meninggadah. Adapun umur manusia umumnya sampai 80-ah. Maka dilabiah separuh umur mental orang sedang stabil, fisiknya pun sedang prima, laya batin masak di batang. Di bidang usaha itu pulau, ko inyo orang menggaleh sinan masuknya ke batoko. Ko inyo tagak ditani tanaman tua lah mahasia. Nyampang pegawai negeri sipil sabantalai ke MPP. Menurut pasanan biasa ukua jangkauan puber nangko indaklah panjang durasinya. Sabantala kan 20 sairi yang ditangguh umur menuju gaek pengerisia. Konon baritu ayah danga sepanjang umur laki-laki 3 tahapan mengejolak. Pubertas namu istilah pencaroba sama dengannya. Dalam umur 5 baleh sampai menjalang 7 balik, itulah masa remaja. Bermulai balik berakal puber pertama orang nemukan.
Zaman baranjak ke dewasa, suaro baran sua gadang jakun-jakunnya lamara puang kumih membayang ngete bibia. Kurenahnya mencurigakan. Pamana di muko camin gilo mematui diri asik basega yo basege. Adang pemadok caliak tajam penyela pencilok pandang galinggaman jende indua. Angan malayang menggajuju ku ado janjang kalangi awan diguntiang jadi baju buki barisan karendonyo. Gawat. Sadang gawat bana. Ikolah humu apal yang rawan. Rintang resek kadang menyembah lasa umpamo anak baru sugalu ke di kacanyo puntung rokok di dujo. Lucu memang. Tapi ada kulnya berbahaya yo. Mulai mau uji-uji kudian bagalik-galik akhirnya lah pembunuhan orang tegijau di santuangnya. Bagi orang baliak di sinan lah paham mulah perangai anak di dalam penceroba. Sadang di dalam transisi idui antara dua alam itulah hinyo puber pertamu waang kanalah melalui. Selanjutnya puber kedua masonyo separuh mua karisi anak jadi daun. Tapi galiak pandai bermain. Dia alih karajo tukang indak bakasan sambuang paran nantah kok samu tukang kayu. Adang salah indak tadanga malasau di dalam sama. Kalua muncuang lah sirah lah di bangkai tuannya tahu. Kaba alih. Menurut para psikolog, orang dan ahli ilmu jiwa, adapun latar belakang motivasi dan mendorong puber kedua adalah faktor kejenuhan. Dek bosan di rumah tanggo monoton indak baragi, taraga merubah rasu ingin mencari penyegaran. 20 tahun babawa indak batuka pemandangan patang pagi siang malam minyulah juo na basobok. Tadinyo biliak ko arun kini babaun kandang kudo anak larapek susumpaku. Superai tak licin lai, si mama bantu pembantu. Dicaliak di luar rumah gomok cando raga-raga mulai malala resek panja. Ibarat kucing balang tigo kona, iseng maintai mancik lalok sekadar bakaja nama nagia. Sambil mauji tajam kuku marayok mandok-andok di balik tabuang pabarasan. Kuku laki sayang mencakam di gungguang ke tangga rumah di jarak lalu dilompei. Bangkai nan tidak ada dayo nyuambiak ke galui-galui lapueh ditinggalkannya. Beko dicari mancik lain, baitu laku parangainya. Hanya sekadar pelarian, iseng-iseng penyakit ringan karena jenuh di rumah tanggo, baitu pakar mengatakan. Asah benamo laki-laki umumnya pernah merasai dilando puber kedua. Ayah pun karena ida buahnya sangkek kalian ketek-ketek tadayuk-dayuk dinandata. Tapi barakai iman didado tekana anak nan kagadang, syukurlah sekadar oleh yang indak sampai karam tetunggang. Lai luluh dalam ujian indak ada rapor nan sirah. Alhamdulillah. Tapi banyak nanani andam karam nak. Dia ulah nang kodoh kanai puber tagagau-gagau jurumudi serak beserai pesisianya orang menonton dari tapi. Awas tu nak. Awas. Joko tak capai kawin niswa mungkin merasai nan ba orang dapat penyakit puber kedua. Adapun gejalanya coba dengarkan. Kalau menampak anak orang lai takana anak awak. Tapi kalau mencaliak bini orang lupa je bini awak. Ubeknya aduh. Ubeknya tak lain daripada bau mengucap. Karena diri ngeklah Tuhan jagolah citra di nagari. Salamaikan anak jo bini usah terambau masuk ngarai jatuh tak mungkin tanya lain. Nah, ikut nampang risan. Yaitu puber ketiga. Nah, datangnya di umur bangkeh sekira menjalang 70 menjajuk membariangi. Malu sugalo anak cucu mencibia orang sekampung memandang gaek pimaintai. Antah didik, antah mau pikun, antah kok setan namandayo, entah sekadar nostalgia. Mungkin penyakit tu latah agaknya meninggalkan perangai entahlah. Nanyato tak tahu diri, badan nawak lah baun tanah pedusi yo nantakana. Nan gawat merusuah pulau. Dek mato rabun barai atah jo bareh tak basisiah cucu kanduang tekijok yo. Ada pulau cewek naniseng pura-pura namuah jo gaek jatuh cinta segala macam. Deknya pipih dan paralu kepiang dapet gaek di cibia. Kasian. Sabananya nak. Nan ba ayam mati badabiah galapua nyawa kapai mahambuang membuang tinggi sudah tu anok jadi bangkai. Nah caliaklah pulau Starong yang menjalang minyak kabi. Sasiwi lampu kapadam nampak kepopoh penghabisan tasinga tarang sabalik. Sudah itu orang suagalo akhirnya padam samparono.